Salam alaikum. Comme je l'ai dit dans cette vidéo, on va voir la structure des lois de finances ou les types de lois de finances. C'est bon, vous avez bien la partie à la muhimme bzaf. أول loi comme تعرفوا هي la loi organique. شوف من خلال السمية ديالها la loi organique. J'ai une organisation. قانون تنظيمي. Loi organique veut dire tout simplement le texte déterminant le cadre juridique des lois de finances. Le قانون تنظيمي ديال les lois de finances, ديال القوانين المالية. C'est bon. Quelle loi أخرى? La loi de finances initiale. شوف من خلال السمية ديالها. Loi de finances initiale. قانون المالية. C'est une loi qui prévoit et autorise le montant et l'objet des recettes et des dépenses pour l'année à venir. القانون المالية كيكون دائما قبلي. أنا في 2018 في الآخر ديال تريمستر ديال 2018 غنمشي ياك وغندير قانون المالي ديال 2019 ديال العام الجاي غنتوقع من خلاله المصادر لي روسيت ولي ديبونس ديالي سي بون كنتوقع ديما العام الماجي متفقين واخا ايماجينو في التوقعات ديالي كتبت انا ثمن البترول 100 دولار شوف ملي كنكتب ثمن البترول 100 دولار شحال من القطاع مرتبط بالانرجي بالبترول قطاع ديال الترونسبور ديال السياحه ديال لاغريكولتور اكسيتيرا ياك جا العام 2019 ولا ثمن البترول 140 دولار البرميل شنو طرا الكالكول ديالي فيها مشكل je dois les modifier comment je peux les modifier à travers une nouvelle loi كتسمى loi rectificative loi de finance rectificative يعني هاد la loi دي كتسمح لي الموديفي au cours de l'année au cours de l'année ديك les prévisions ديالي ملي كنقول loi de finance rectificative c'est une loi dont l'objet est de modifier les prévisions ديالنا ديال les recettes et dépenses au cours de l'année N يعني في السنه اللي فيها 2019 معايا سي بون واخا كاين واحد القانون مالي في الاخر صافي ساليت لي الوا ديالي خاصني دابا واحد المويان دو كونترول كاين واحد اللوا كتسمى لوا دو ريغلومون شنو معنى هاد لوا دو ريغلومون الهدف ديالها هو دو contrôler l'écart entre les prévisions et les réalisations. الفرق بين داكشي اللي توقعنا وداكشي اللي درنا. Moyen de contrôle. C'est bon, utilisé par le Parlement. Donc, pour récapituler, ما تنساوش كاين 4 lois, loi organique, loi de finances initiale, loi rectificative, loi de règlement, فهمتوهم قيدوا définition احتمال كبير تكون question في l'examen. C'est bon, la structure des lois. واخا. بغيت نهضر دابا على واحد لا رègle utilisée ملي كنصايب هاد اللوا دي كتسمى او principe plutôt de l'autorisation budgétaire. Principe de l'autorisation budgétaire veut dire tout simplement qu'on autoriser les recettes, qu'on autoriser les dépenses. Qu'on autoriser المصادر بالنسبة للحكومة, qu'on autoriser les dépenses المصاريف بالنسبة للحكومة. ملي كان autoriser le gouvernement les recettes, dans ce cas, le gouvernement est obligé de récupérer les recettes fiscales et non fiscales. Ça fait les recettes d'emprunt. Ça fait mal. Donc, nous avons autorisation des recettes, qu'on est obligé de récupérer les différentes recettes. Ce n'est pas évident, mais bon. Entre les prévisions et le waqi', mais c'est ce qui est. Nous avons autorisé les dépenses. Nous avons autorisé les dépenses, d'abord les dépenses, on a crédit. ملي كان اوتوريزي ديبونس كنسمح الحكومه دير بروجيات تخلص دي كريدي هذه معنى اوتوريزاسيون دي ديبونس قلنا دابا ديبونس غادي سميتها كريدي اوتوريزاسيون دي كريدي في الاوتوريزاسيون دي كريدي بغيت نضرب لكم واحد لا ريغل مهمه جدا très importante هاد لا ريغل كتسمى ريغل دو سبيسياليتي ماشي غتجي الحكومه تقول غنصرف 100 مليون 40 مليون 60 مليون لا لا ريغل دو سبيسياليتي oblige le gouvernement à préciser كمان l'objet ديال الكريدي فيه غتمشي ديبونس باش نغبنوا السبيطار غادي نخلصوا واحد ديت قديمه صافي لوبجي دو كريدي لوبجي دو ديبونس اي لو مونطون ديالها سي بون هذه هي المعنى ديال ريغل دو سبيسياليتي مي كاين واحد ليكسيبسيون كاين واحد الاستثناء تقريبا جميع لي غوفرنمون دو موند كيديروا كيخليو واحد ديبونس كيسموا ديبونس غلوبال متفقين ديبونس غلوبال بليتو الهدف ديال دي ديبونس جلوبال شوف نخبيو فلوس دي ديبونس امبريفي تقدر يوقع شي مشكل اكسيتيرا نخليو هاد لي كريدي جلوبو لي ديبونس جلوبال نخليهم لي ديبونس امبريفي في هاد الحاله جي با بريسيزي لوبجي يعني ما بقاش يحترم لا ريغل دو سبيسياليتي هذا هو الاستثناء اللي كاين في لا ريغل دو سبيسياليتي واخا قبل ما نسالي الفيديو بغيت نقول لكم لي تيب دو كريدي لي تيب دو ديبونس كاين دو تيب
crédit de paiement, mais la dette, je paye, crédit de paiement, ou crédit d'engagement lorsque l'État s'engage sur un projet, l'hôpital, école, etc. Infrastructure, tout simplement. Donc, cette vidéo, je la structure, je le principe d'autorisation budgétaire, on a surtout la règle de spécialité, la tête. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de suivre sur notre page Facebook, sur notre chaîne YouTube, Café